se Réaltán Ní Leannáin agus inniu dá gala bh chaint córa agus bhartha me coppla sampla a manchas dílis agus an céad ceann ná an Gearrscéal dílis éin. In sa Gearrscéal seo tá Cailínbog ag éirí gar a éirí ar a mami agus tá annachcéad a brathair an chaint idir a bheirt acu sé sin tá an cailín go wam le do hall agus tá mam a right tá me géirí cabhfuil an karma mar tá si tógail rudí maithas málaí óna siopaí. So an dóid ar karma é sin le chéile ná ihar a héin. Bhí taithí agam héin mar wami agus bhí taithí agam a géisteat le mami eile. So bhí an taithí sin agam sin ihar a héin ach ní leor taithí. Ihar a dá hí me síos agus lé me coppla scéal faoi phaistí agus páistí a caint ins na scéalta sin le héidealas Monroe mar hampla. Agus sin rud a dhéanam sa gomininic sulla dosíam ar thógra nua. Léam hart ar an genre sin. I mBaile, i Gaeilge, i Spáis. Sin a méid teangathe atá arólas agam. Agus deanam scago ar codé mar a dhéanam daoine eile chur síos ar an teanga atá gceistan. So bin a rud a rinn mé mar hampla le dílis. Finne páiste maidir an contrarthacht sin a ail a gceart. Agus an sin tá mam in sa scéal céarna ban lánásta tá si cant le fear ar hex ar an bhón agus just rud amháin a dearras má faoi sin. Tá an tréimhsíochta mí ré agus mar hampla an text chainte bhí nuair a bhí me a scríobh. Bhí an lín teachtarachtaí go bhhéithe a chur isteach. Bhí sé teoranta, ní teachtarachtaí, but an lín litrathe character a bheith a chur isteach an teachtarach. Bhí sé an teoranta, so in áit a nacht a rá, bhí daoine a scríobh an 8 an figure agus hiag daoine eile é sin. Agus bhí daoine a scríobh dá sin tú béarla TWO agus ben TU fada tú an bhfuil tú bhfuil tú gola maithanacht. Bhí sin as dáta faoi nám gur tháinig an leor amach glá, mar cinnte bhí na fónaí bhí sé dimí réig í uairthi agus a lehéid sin. Ach, sin mar bhíon. Tá scéal eile an comhairle chas. Agus in sa scéal sin tá mami i cant le bhfuil sa chédal síos tá si cant le páistí agus le farta na cósanna. Agus tá an tin chainte tá sé ar level wine. Agus an sin teag saidir ó aram hasanna is deasta teach. Agus tá si gurí Lord léithe agus is ificach atá an. Agus bhí me géirí a chur an lí in Gaeilge go raibh siad a caint ní raibh siad a caint in Gaeilge cinnte, but bhí an scéal in Gaeilge. Bhí me géirí a chur an lí gur fear ard nósach ard acmach a bhí an le blas ard acmach. Agus mar dheallar go raibh an geilead an scéal go raibh sé a ganhaint chuig go ala bhain me úsáid as canhaint Conamara. So sin é tá sibh ionta ardnósach i Conamara a heiscethe a stóríní is léir. So put it ús a just seachtainna éagsúla, but a rís seocha mar ráis hiag a bhain rud a rinn me. Hí me síos ribh agus lé me hart ar an ábhar ar an stíl a bhí me géirí a chuirste ins na scéalta. Agus so a ré libh agus
bíag é buin trélas. Sé.